Tripura Kerong Bokcha Nokni adong chongjagwi mwtaini mungwi swmai tangwi sao je ang Kerong Raida twi songchajak Bharatni Elembakni hasing manima tai poito kwrak narwgwi Bharatni sarboboumotto tai thansa kwthalaimano mwthang narwknai tai ani sakao boksinjak samungno khlainai. Ang Mwchang Brishaketu Debbarma, Tripura Kerong Kokchapni adong chongjagwi swmai tangwi sao je ang Kerong Raida twi songchajak Bharatni Elembakni phaising manima tei poito kwrak narwgwi Indiani sovereignty tei thansa khlaimano mwthang narwknai tei ani sakao boksinjak samungno khlainai. Hambai. Mwchang Chittaranjan Debbarma, Tripura Kerang Kok Chapnokni adong chongjagwi Kaitorni mungwi swmai tango je ang Kerong Raida twi songchajak Bharatni Elembakni phaising manema tei poito kwrak narwgwi Bharatni sarboboumotto tei thansa kwthalaimano mwthangwi narwknai tei ani sakao boksinjak samungno khlainai. Hambai. Ang Brom Gwnang Nandita Debbarma Reang, Tripura Legislative Assembly chongmarini bisingo keha tangsong thesong yaui Isorni mung romwi swmai tangkha. Ang Indiani ain bai ha twimung kayokmano khathoimung krung bai kau laiwi tangnai. Indiani yaphar bagra chukpherma bai boihama no krung chaiwi tangnai. Akhe ang hasoi tangni naimo tang bangrano khathoiyokmo krung bai yakmui rinai. Ang Mwchang Paul Dangsu, Tripurani Kerong Kok Chapnokni adong chongjagwi swmai tangwi sao je ang Kerong Raida twi songchajak Bharatni Elembakni phasing manima tei poito kwrak narwgwi Bharatni sovereignty tei thansa kwthalaimano mwthang narwknai tei ani sakao boksinjak samungno khlainai. Ang Mwchang Sanjay Manik Tripura, Tripura Kerong Kok Chapni adong chongjagwi mwtaini mungwi swmai tango je ang Kerong Raida twi songchajak Bharatni Elembakni phaising manima tai poito kwrak narwgwi Bharatni sarboboumotto tai thansa kwthalaimano mwthang narwknai tai ani sakao boksingjak samungo khlainai. Hambai. Subodh Debbarma, Tripura Kerong Kok Chapnokni adong chongjagwi Kaitorni mungwi swmai tango je ang swmai tangwi sao, Kerong Raida twi songchajak Bharatni Elembakni phaising manima tai poito kwrak narwgwi Bharatni sovereignty tai thansa kwthalaimano mwthang narwknai tai ani sakao boksingjak samungno khlainai. Hambai. Ang Brom Gwnang Philip Kumar Reang, Tripura Legislative Assembly chongmarini bisingo keha tangsong khe swngyokmi Isorni mung romwi swmai tangkha. Ang Indiani ain bai ha twimung kayokmano khathoimung krung bai kau laiwi tangnai. Indiani yakmar bagra chukpherma bai buima no romchakye tangnai, akhe ang hasoi tangni naimo tang bangrano khathoiyokmo krung bai yakmui rinai. Khakchang. Ang Mwchang Pathomlal Jamatia, Tripura Kerong Kok Chapnokni adong chongjagwi mwtaini mungwi swmai tango je ang Kerong Raida twi songchajak Bharatni Elembakni phaising manima tai poito kwrak narwgwi Bharatni sovereignty tei thansa kwthalaimano mwthang narwknai tei ani sakao boksingjak samungno khlainai. Ang Mwchang Onimesh Debbarma, Tripura Kerong Kokchap Nokni adong chongjagwi Ishwarni mungwi swmai tango je, ang kerong raidatwi songsajak Bharatni elembakni phaising manema tei puitu kwrak narwgwi Bharatni sovereignty tei thansa kwthalaimano mwthang narwknai, tai ani sakao boksingjak samungno khlainai. Ang, ang Mwchang Biswajit Koloi, Tripura Kerong Kokchap Nokni adong chongjagwi Kaitorni mung bai swmai tango je ang kerong raidatwi songsajak Bharatni elembakni hasing manema tei poito kwrak narwgwi Bharatni sarboboumotto tei thansa kwthalaimano mwthang narwknai tei ani sakao